Yiwen wass deg lexla, seddaw n leḥcic, nnig lqaɛa, tejba-d tweṭṭuft iman-is. Ɛerqen-as wayetma-s, ur teẓra anda i tetteddu. Atan yewwet-itt-id wagur, teɣli ar waman. Taweṭṭuft tettɛeyyiḍ, ur tessin ara ad tɛum. Itbir ibedden sufell n tezdayt, yeẓra-tt-id. Iddem-d ifer s uqamum-is, iserreḥ-as ar waman. Taweṭṭuft teckunṭeḍ deg-s ilmi tewweḍ rrif. Attan tefreḥ, tuzzel ar yitbir, tenna-yas: "Tanemmirt." Yerra-yas-d yitbir: "Win yufan gma-s yewḥel, ad s-yefk afud." Lbacir Buclaɣem d aṣeggad mechuren, yeffeɣ-d taṣebḥit ar ṣṣyada. Tiṭ-is teẓra itbir, iweǧǧeh leslaḥ-is ad iwet. Seddaw n leḥcic, rrif uḍar-is, taweṭṭuft tefqeɛ, tugi ccɣel-agi. Tuzzel ar uṣeggad, tkerrec-it deg uqejjar. Aṣeggad yettwaqreḥ, tiyita-s teɛwej, teɣli ar waman. Ma d yitbir, ifferfer yerwel. Itbir yeẓra taweṭṭuft, yenna-yas: "Tanemmirt." Terra-yas-d tweṭṭuft, tenna-yas: "Rriɣ kan arṭal." Xdem lxir tettuḍ-t, ur teẓriḍ sani ara k-d-yuɣal.